La solitude m'allait très bien. Je voulais rester seul car je pensais que personne n'aimerait partager une histoire d'amour avec moi. Puis je suis tombé sur toi, et sans savoir pourquoi. Quand j'ai croisé ton regard, je me mettais à bégayer, mes joues rougissaient, et j'arrêtais pas de trembler. Il m'a fallu une semaine pour avoir le courage de te parler. Et comme fallait s'en douter, j'étais terrorisé. Je savais pas si tu riais de moi ou avec moi. Mais ce que je savais, c'est que j'adorais le son de ta voix. Tu m'as redonné goût à la vie, d'une certaine façon. Et sans le savoir, tu m'as sorti de ma dépression. J'ai pas arrêté de nous imaginer au bal de fin d'année. Toi dans ta robe rouge, et moi qui passe toute la soirée à te regarder danser. Malheureusement, j'ai rejeté toutes tes avances, par peur de me ridiculiser. Sauf que toi, tu as cru que je te délaissais. Les mois ont passé et tu m'as offert mon premier baiser. Je me suis demandé si j'étais en train de rêver, ou si c'était juste parce que tu étais défoncé. Quand je me suis réveillé, tu n'étais plus là. J'ai cru que nous deux se limitaient à salir les draps. Mais quand je t'ai vu dans le salon, avec ma chemise et mon pantalon, je me suis tout de suite dit que c'était le début de notre relation. Première fois que je rencontre tes parents, pour une fois que j'ai envie d'être élégant. J'espère qu'ils vont m'apprécier parce que je suis tellement loin de te mériter qu'à leur place, je refuserais de me rencontrer. Par miracle, tout se passe bien, même s'ils n'ont pas aimé le fait que je ne sois pas chrétien. Bizarrement pour toi, ça a été plus facile. Mes parents t'ont tout de suite apprécié, et le reste de ma famille t'a immédiatement adopté. C'était si agréable de tous les voir sourire autour d'une même table. Les années ont passé et je me demande si tu devrais emménager. Ça serait mentir de dire que rien n'a changé. On a tous les deux évolué, mais je me demande est-ce qu'on survivrait si on vivait ensemble. Parce que bébêtise et moi je bois. Donc imagine une seconde si on vivait sous le même toit. J'ai beau me répéter cette phrase sans cesse, je veux quand même prendre ce risque en espérant que notre histoire d'amour ne se transforme pas en film dramatique. J'aurais dû m'écouter. Entre toi qui es défoncé et moi qui suis bourré, comment on va faire pour élever notre bébé? Obligé de créer un planning de sobriété pour savoir qui va lui donner à manger. Après 2 années où on a cru que la stérilité nous avait rattrapés, on n'est pas foutu d'être raisonnable rien qu'une journée. Ça me ferait chier d'élever ma fillette entre mon whisky et tes barrettes. Contraint d'appeler ta sœur tous les soirs de la semaine. Elle vient la chercher avec plaisir, même si ça lui fait de la peine. Apparemment, les conseils de tes parents n'étaient pas suffisants, puisque c'est à moi de lui dire qu'il faudra plus qu'un pansement pour sauver sa maman. J'adore quand elle m'appelle papa et quand je la prends dans mes bras. J'en profite parce que je sais qu'un jour, on nous le ramènera pas.